Khristu sungah kong it thuzui u le nau, nu le pate, tuni i sim lungdamna Lai Siangtho pen Mate a lian 1, a neu 18 panin a 20na sung hi a, Messiah Gumpa naungek Jesu koici bangin hong suak ding hiam cih thu ahi hi. Eite in i theihsa mah bangin hong suak ding naungek pen Pasian Tapa ahih mah bangin Pasian taktak hi a, Pasian ahihna cindawn ciah zong hem lo hi. Tua mah bangin mihing suahna hong la ahih manin mihing ahihna zong bit sinsen hi. Ei mihingte mah bangin, mihingte bang linlian mah in bangin nu nei-in pa zong nei hi. Ahi zongin a nu pen Kha Siangtho in a gaisak ahih manin a pa pen amah tawh sisan kizopna lian om loin amah a kempa hong suak hi. Mihing lam pan ngaihsun leng a piang thei lo thu khat hi napi in Pasian adingin a piang thei lo na khat beek om lo hi. Hih thu pen tuni i sim lungdamna Lai Siangtho sungah i mu thei hi. A nu ding ahi Maria pen Joseph adingin zuthawl a kipiasa ahi hi. Zuthawl kipia cih pen a kiteng hi nai lo, a kikhamkhol bek hi pan hi. Ahi zongin a lamdang thu in ah bang hiam cih leh zuthawl kipia hi pan napi in Maria in nau hong pai mawk hi. Hih thu pen Joseph in a theih tak ciangin ngaihsut hamsa sa mahmah hi. A lungmang mahmah hi. Kei amah tawh omkhawm nai kilkel lo, bang hang aman nau pai thei hiam? Leitung lungsim tawh ngaihsun leng a lawmnu, a zi dingnu pen ama tungah citak loin midang tawh angkawm hi kici thei pah lian hi. Joseph zong mihing ahihna tawh hih bang linlian mah in ah ngaihsun kha hi. Tua bek tham loin Joseph pen thuman thutak tawh nungta in thuman thutak a deihpa ahih mah bangin hih thu pen a thu a la telcian lopi in sang zo pak het lo hi. Tua ahih manin maksim a sawm ahi hi. Ahi zongin vantungmi hong pai in, Joseph aw, lunghimawh kei in, hih na lawmnu Maria i gaina pen kuamah dang tawh hi lo hi. Kha Siangtho vangliatna tawh amah a gai hizaw hi, ci-in a va gen ciangin, aw, hih pen vanglian Pasian i a lamdang nasepna ahi mawk ve maw cih hong thei ahih manin Maria pen mak sawm nawn lo hi. Hih munah Joseph pen a lungnem mahmah, a thumang mahmah le a picing mahmah pasal hoih khat ahihna hong kilang hi. Heh nading thu ah heh pah phengphang loin a thupiang teng khinkhai siam hi. Tua banah ama leitung lungsim ngaihsutna sangin vantungmi gen thu, Pasian deihna bang hiam cih kan masa-in ama deihna masaksak zaw hi. Pasian in ama tungtawnin bang na sem nuam hiam cih lungngai gige in Kha Siangtho kimakaihsak hi. Tua mah bangin Maria zong ama tunga thupiang khempeuh Pasian deihna ahih lam tel mahmah ahih manin lungduai takin a hun ngak hi. A piang bangbang tungah lungkim hi. Vantungmi in nau na pai ding hi a cih ciangin Joseph in amah bangci muh ding cih pen tel mahmah hi. Ahi zongin Pasian thu, Pasian deihna ahih nak leh san ngam lah ding ngaihsun lo hi. Sang ngam hi, thuak ngam hi. Hamsa ding cih thei napi-in phul ngam hi. Tua ahih manin Maria le Joseph-te a nih tuak un Pasian deihna a tangtungsak Messiah hong piankhak nading innkuan siangtho hong suak uh hi cih tuni i sim lungdamna Lai Siangtho tungtawnin ah i thei thei hi. Tua ahih manin ute naute, hih thu hangin zong ei Catholic pawlpi in innkuan siangthote ci-in pahtawina min lian a kipia ahi hi. A mawk kipiak cih hi loin siangtho takpi uh hi. Khat le khat kitheisiam uh hi. Khat le khat kimuang uh hi. Khat le khat mawh kizong loin mawh kimaisak uh hi. Tua ahih manin Messiah Gumpa hong pai nading lampi i sialna ah ute naute aw, eite zong Joseph le Maria te mah bangin lungsim hoih lungsim pha vomin, khat le khat mawh kizong hi loin mawh kimaisakin, kiniamkhiatin, lungnem sinduai taka hong pai ding naungek Jesu a ngakte i suah zawh nadingin ah tuni a thakin ah tha i kipia hi. Na vekpi tungah Topan thupha hong pia ta hen.